Zesumme géint de Kriibs, dat ass d'Idee vum Relais pour la vie. Dëst Joer gouf déi 20. Editioun gefeiert. 24 Stonne Solidaritéit, Hoffnung an Emotiounen. Hei een Abléck an dëst besonnescht Jubiläum. Mir si haut zesummekomm fir eng wichteg Missioun, Zesummehal an Solidaritéit am Kampf géint de Kriibs. All Schrëtt, all Laachen, all Gest vun Ënnerstëtzung bedeit Hoffnung fir déi, déi géint dës Krankheet kämpfen. Wat huet Iech motivéiert haut op dëst Event ze kommen? Ma ech fannen et ass e flotten Event fir halt e bëssi Sensibiliséierung am fir Kriibs ze bréngen. Je trouve que c'est un, un événement super intéressant euh, à venir euh, participer et voir aussi. Bah, je, je pense que c'est euh, primordial parce que c'est une maladie qui touche euh, tout le monde. Donc euh, voilà, avec euh, notre société, on a décidé de participer et ça fait trois ans que je participe et je trouve que c'est vraiment un très très bel événement. La lutte contre le cancer, c'est une cause euh, importante qui peut toucher énormément de personnes. Et euh, l'entreprise nous a proposé de le faire, du coup on s'est motivé avec des jeunes et d'autres personnes plus âgées ou autres et du coup on est venu pour ça. Bah, pour encourager tout le monde euh, à se faire soigner, à lutter contre le cancer. Hutt Dir e perséinleche Bezuch zum Kampf géint de Kriibs? Äh, nee, ech perséinlech net. Ech kennen awer Leit, wou halt do mat dra sinn. Euh, je dirais pas directement, mais je pense que tout le monde euh, connaît au moins une personne qui a été déjà touchée, donc je pense que ça touche tout le monde. Non, pas directement. Euh, oui, ça a touché un ami proche à moi euh, il y a quelques années quand j'étais en études et euh, d'autres personnes de ma famille ou proches et du coup ben ça touche énormément, du coup on le fait pour eux aussi, pour la, pour la lutte, pour les personnes qui ont réussi à lutter contre tout ça, etc. Que pensez-vous de l'impact de ce genre d'événement sur la sensibilisation et la recherche? Je, je pense que c'est énorme pour la recherche, le, le don est important et euh, pour la sensibilisation quand on fait tout le tour de, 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 de la coque et de l'événement, on voit tout, tous les petits jeux et événements qu'ils ont organisés. Ma ech mengen dat kann schonn eppes bréngen, well et si wierklech vill Leit wou da kommen, och wou net onbedéngt lafen, mee déi kommen da mol kucken an dat kann halt Leit motivéieren nächst Kéier matzemaachen an och bësse méi doriwwer ze verstoen, wat iwwerhaapt Kriibs ass a wat et mécht. Et ginn och flott Quizzen, wou se maache mam Kahoot, wou een dann och nach méi Saache léiere kann iwwert Kriibs an jo. Oui, je trouve que c'est important de même partager sur les réseaux sociaux ou quoi, les gens ils découvrent l'événement et par exemple dans mon équipe, il y a toujours plus de gens qui participent parce qu'ils entendent parler et voilà. C'est dommage qu'il n'y ait pas assez de gens qui, qui viennent euh, parce que je pense qu'une fois qu'on participe à ce genre d'événement, euh, on, a, on a quand même une sensibilité qui est plus importante. Il devrait y en avoir au moins deux dans l'année, je pense. Au lieu qu'une une c'est pas assez. Wéi fannt Dir d'Ambiance an d'Organisatioun vun dësem Dag? Et si vill Leit dobäi, si maachen ëmmer mat. D'Ambiance, sinn och verschidde Coursen vu Samba oder Country Dance sinn och dobäi. Alors moi personnellement j'adore l'ambiance euh, avec notre équipe on est toujours de bonne humeur, on est toujours motivé euh, s'il y a quelqu'un qui manque par exemple, il y a toujours quelqu'un pour remplacer donc euh, on est toujours souriant, motivé euh, et on est là pour soutenir les gens. Je la trouve magnifique. Euh, L'organisation elle est, elle est parfaite, enfin, je suis toujours très impressionnée. Bah, L'organisation est folle, euh, je sais pas qu'on est combien, il doit y avoir peut-être euh, 20 000 personnes en tout je crois. Et euh, l'ambiance aussi est folle parce que tout le monde est motivé, euh, tout le monde crie quand il y a un événement ou encourage leurs leur collègues et il y a même des personnes qui sont déguisées en mascotte. Très bien, très bonne ambiance, euh, vraiment ça donne envie. Hutt Dir e Message fir d'Leit, déi vun dëser Krankheet betraff sinn? Ma déi solle staark bleiwen. Et ass natierlech e ganz schwierege Moment. Et muss een einfach dru gleewen an wann een dru gleeft, dann kann alles geschéien. Bah, qu'elles continuent de se battre et que c'est magnifique ce qu'elles réussissent à faire. Courage à eux, c'est difficile. Euh, déjà beaucoup de courage et euh, vous êtes fort, ça va le faire. Je vous soutiens de tout mon cœur et euh, si on s'accroche, on y arrive. De Kampf géint de Kriibs geet och duerch d'Aen vun de Kanner. Hei soen si eis wat Solidaritéit fir si bedeit an wéi si dëst Event fannen. Wat hues du haut gemaach fir matzemaachen oder ze hëllefen? Gelaf ze sinn. Je suis venue avec ma famille et. avons soutenu toute cette organisation du fond de notre cœur. Fënns du et wichteg, deene Leit ze hëllefen, déi krank sinn? Jo. Jo. A firwat? Well all Mënsch huet d'Recht, gesond ze sinn. Jo. A firwat? Well zum Beispill wann mir krank och sinn, si kann eis och hëllefen. Bien sûr, je trouve que c'est toujours important de de pouvoir aider ce type de personnes et les réintégrer le plus possible dans la communauté actuelle. Wat huet dir haut am beschte gefall? D'Musik an alles, jo, an d'Leit. D'Spiller an déi aner ze kucken an eng ze lafen. Déi Musik. Ce qui m'a le plus plu c'est cette idée de marathon. Je sais que ça existe déjà depuis un peu plus longtemps mais je trouve que c'est une super idée. Ouni si géif näischt funktionéieren, d'Benevollen. Si deele mat eis firwat si sech engagéieren a wat dësen Dag fir si bedeit. Genau, mir setzen eis gären dofir an, well als jonk Medezinstudente vertriede mir natierlech Preventioun an opmierksam maache fir Kriibs a mir verbannen dat gären hei mat enger Petziklinik. Do kënne mer de Kanner d'Angscht huele virun dem Doktersbesuch a soumadder scho vu fréiem u fërderen, datt se reegelméisseg a Virënnersichunge ginn, datt e Kriibs fréi entdeckt soll ginn. Well mäi Papp viru ganz ville Joren Kriibs hat an du sinn ech do iwwer d'Fondation Cancer gewuer ginn an dass een do och kéint bénévole sinn an dofir hunn ech decidéiert do matzemaachen. Alors nous en fait ici on représente le ministère de la santé, la direction de la santé et c'est nous qui organisons les deux programmes de dépistage qui existent actuellement au Luxembourg. Donc en fait de facto cette cause là c'est notre travail de tous les jours. Wéi fillt Dir Iech, wann Dir esou vill Leit gesitt, déi géint de Kriibs kämpfen? Dat gëtt eis Energie, well wa mir spéiderhin als Dokteren schaffen, da gesi mer ëmmer just d'Patienten, dat heescht déi, déi drënner leiden. An hei mierkt een, datt och e ganzt Netzwierk derhannert stécht, déi sech aktiv dofir asetzen, datt et net sou wäit soll kommen an datt et deene Leit op deem Wee. Dat kritt een Gänsehaut. Dat ass ëmmer eng immens Ambiance, gesäit een, datt esou vill Leit betraff sinn an esou vill Leit och wëllen hëllefen. C'est bien, c'est vraiment un, un bel élan, on va dire que ça, ça fait plaisir à voir et ce qui est particulièrement intéressant moi je trouve, c'est de voir qu'il y a vraiment des personnes de toutes les générations. Hutt Dir en impressionante Moment vun haut, deen Dir deele wëllt? Jo, natierlech. U sech mat all Kand huet een ëmmer erëm e spaassege Moment, sief et datt een dann eng Fraktur entdeckt am Röntgen an déi da rëm kann zesummebitzen oder datt d'Kand engem seet, ah dat do hat ech och schonn eng Kéier. Dann huet een eng Connectioun an et mierkt een, datt et de Kanner am meeschte Spaass mécht. Vun haut nach net, mee vu gëschter de Survivor a Caregiver Tour, dat ass ëmmer eppes ganz Emotionales. An den Owend d'Cérémonie des bougies, déi gëtt och ganz emotional. Alors malheureusement nous on est un peu cantonné sur les stands donc euh, voilà on, on a l'ambiance qui nous parvient euh, de par delà les tribunes. On va profiter de la pause repas pour aller prendre la température euh, côté stade. Mengt Dir, datt esou Initiativen méi verbreet solle ginn? Et wier schéin ze gesinn, an eben och schéin ze gesi vläicht net just méi südlech zentral am Land, mee och e bëssi méi nërdlech ausgelagert an net just vläicht op e sportlechen Event, mee dat Ganzt och méi an d'Lëtzebuerger Kultur mat anzebannen, datt een d'Leit do ofhëlt, wou ee se all Weekend untrëfft. Jo, op alle Fall, dass dass méi Leit kënnen hëllefen an dass méi Leit gehollef kréien, well déi Leit, déi u Kriibs, déi Kriibs kréien, ginn ëmmer méi jonk an et muss een ëmmer méi hëllefen. Je pense que ça devrait être en tout cas mieux connu euh, parce que vraiment c'est une belle organisation et euh, le faire une fois l'année, c'est vrai que ce serait bien de le faire plus, mais ça demande beaucoup d'organisation. Wéi ee Message géift Dir deene ginn, déi sech net sécher sinn, ob si sech fräiwëlleg engagéieren? Am Enn vum Dag si mer alleguer frou, wann een a schwéieren Zäite bäi eis ass a mir mir profitéieren alleguerten ëmmer vun engem Benevolat. Dowéinst gesi mir et och, well mir et selwer maachen, ëmmer erëm schéin, sech fir anerer ze engagéieren. Et gëtt engem selwer ganz vill schéi flott Momenter, nei Leit, déi ee kenneléiert an dowéinst soll een dat einfach maachen. Kommt, dat huet vill Spaass, dat ass eng super Equipe an setzt iech an fir deenen anere Leit ze hëllefen, well eng Kéier kënnt dir och betraff sinn. Alors pour moi c'est important parce que le cancer ça touche tout le monde, hommes, femmes, jeunes, moins jeunes et de toute façon voilà c'est jamais une action de perdue donc si vous avez la moindre hésitation n'hésitez pas et allez-y. Si ass vu Portugal bis op Lëtzebuerg geflunn, net nëmme fir deelzehuelen, mee fir e staarkt Zeeche vu Liewenswëllen a Solidaritéit ze setzen. D'Susanna, Kriibs-Survivorin, deelt mat eis hir inspiréierend Geschicht. Kënnt Dir eis Är Geschicht erzielen a wéi Dir d'Krankheet entdeckt hutt? Ech hat Kriibs tëscht dem Trommel an dem Schädel. Ech hunn ugefaangen Hörverlust ze fillen an no den Tester gouf ech mat nasopharyngeschem Kriibs diagnostizéiert. Dos exames foi diagnosticado um carcinoma ao nível nasofaringe. Qual foi o momento mais. Wat war de schwéierste Moment wärend Ärem Kampf géint de Kriibs? Et war well et wärend der Schwangerschaft war an ech medizinesch Interventioune misst maachen an dat war dee schwéiersten Moment. Wat huet Iech d'Kraaft ginn, fir weider ze kämpfen? Famill a Frënn, ouni Zweifel. Wéi hunn d'Leit ronderëm Iech Iech ënnerstëtzt? Mat Wierder a mat vill Léift verbonnen. Huet Är Visioun vum Liewen no dëser Erfarung geännert? Sim, sem dúvida. Jo, ouni Zweifel. Ech schätzen déi Saachen, déi ech virdrunner net geschätzt hunn. An ech menge mir mussen d'Liewe e bësse méi genéissen an net ëmmer sou vill iwwert alles stressen.